Audycja powstała we współpracy z Narodowym Centrum Kultury oraz Ministerstwem Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Co w mowie piszcze? Co w mowie piszczę? Zastanawiam się, zdradza pan Tomek, kiedy nieboszczyk, czyli ten, co strzyże niebo, stał się deszczykiem, natomiast deszczyk, czyli ten, co leży na desce, stał się nieboszczykiem. Oczywiście nieboszczyk nie ma nic wspólnego z niebem, choć kilka wieków temu niektórzy sądzili, że nieboszczyk to ten, kto po śmierci idzie do nieba, w przeciwieństwie do piekłoszczyka, który idzie do piekła. No ale dzisiaj już wiemy dzięki różnym badaniom etymologicznym, że nieboszczyk nie ma związku z niebem, lecz z Bogiem. Otóż dawny, jeszcze przed Polski przodek naszego rzeczownika Bóg znaczył tyle co bogactwo, szczęście. Od niego, już w polszczyźnie, powstał przymiotnik niebogi, znaczący mniej więcej tyle co obecny ubogi, czyli inaczej mówiąc niebogaty, czyli w przenośni nieszczęśliwy. Tenże niebogi stał się podstawą rzeczownika Niebożec, występującego też w formie nieboszc, który oznaczał osobę nieszczęśliwą, biedną oraz tak jak współczesny nieboszczyk, człowieka zmarłego. A od tego nieboszca utworzyliśmy niebożczka pisanego przez ży, z który z czasem przekształcił się w nieboszczyka, pisanego przez szyczy. Co świadczy o tym, że przestaliśmy odczuwać jego związek z wyrazami dotyczącymi Boga. Formą żeńską nieboszczyka początkowo była nieboszczyca, a formą żeńską rzeczownika niebożec była nieboszka. Ten sam niebogi, który dał niebezpośrednio nieboszczyka, posłużył do utworzenia rzeczownika niebożę, którego zdrobnieniem jest nieborządko. Innym wyrazem utworzonym od niebożęcia jest nieborak, który w zasadzie powinien brzmieć niebożak. Nieborak to dziś zabawne, żartobliwe określenie człowieka, któremu się współczuje, a dawniej oznaczał po prostu osobę nieszczęśliwą. A więc wszystkie wyrazy z tej rodziny, i niebogi, i nieboga, która jest rzeczownikiem, i zapomniany już niebożec, i nieboszcz, też zapomniany, i niebożę, i nieborządko, i nawet nieborak, no i wreszcie nieboszczyk mają u swojej podstawy zaprzeczenie słowa oznaczającego szczęście i dobrobyt.